Youc zauv kouv naanc liemh zeih nduqc nzengc. Ziouv ziouc zanc-zanc dorh yie bun yie baengh orn. Bung zaangc Iu-Mienh goiv hnyouv sienx Ziouv. Zingh Ziouv ziouc yietc liuz ziangh jienv. Zanc-zanc daux gaux Ziouv buangh eix, caux Ziouv jiu tong hnyouv maiv baengh orn. Lungh ndiev maanc mienh yietc zungv zuiz-mienh, laanh oix njoux laanh yaac maiv haih njoux. Kungx maaih Yesu njoux zuiz-mienh, mienh jomc za'eix Ziouv maiv za'eix. Mbuo lungh ndiev mienh nzoih juangc jauv-yangh, Yesu dongh jauv ken zuiz-mienh njiec daaih. Gamh nziex nyunc zeiv haih nitv faanv, meih mbuo maaih dungx ngaengc Ziouv nyei leiz. Zunh yangh Ziouv en nyei leiz, maiv gunv mienh yiem haaix ndau, maaih qiex nyei mienh yiem haaix, maaih cong weic jienv ninh mbuo. Yietc zungv nyei Giduc mienh, jorm hnyouv mingh zunh kuv fienx, orn hnyouv nyei Ziouv jiex daaih. Orn hnyouv nyei Ziouv jiex daaih. Orn hnyouv nyei Ziouv jiex daaih. Ziouv dongh Singx Lingh wuov dauh, ei diex laengz bun nyei waac, mv jangx sieqv nzunc doz. Singx Lingh oix yienc jauv, orn hnyouv nyei Ziouv jiex daaih. Muangx longx naaiv dauh hungh diex, maiv haih maiv zorqv baengh orn. Lungh ndiev beiv hnangv dongh longx, zunh zuiz gunv jienv nyei mienh. Singx nzung nyei jiex hingh jiex, duqv bun goiv maaih njien-youh. Orn hnyouv nyei Ziouv jiex daaih. Orn hnyouv nyei Ziouv jiex daaih. Orn hnyouv dauh douz-koiv, meih lingh wuonh zuqc daaih, hepc mingh taux tin-dorngh, lingh wuonh maaih njien-youh. Ziouv Yesu, mbuo oix zuqc mingh zunh kuv fienx, bun zuangx mienh hiuv duqv zien-zien nyei maengc. Maaih mienh camv corc se maiv gaengh hiuv duqv ziangh maengc nyei fienx. Maaih deix mienh za'gengh maiv lamh kaux dorngx. Mbuo lomh nzoih ganh hnyouv ei Ziouv bun mbuo nyei leiz, ganh ziepc deix bun kuv fienx gorngv lungh ndiev. Ziouv Zaangc Diex hnoi-hnoi zuov mbuo ganh hnyouv gapv-fiem gapv-eix, cuotv mingh zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Maaih mienh camv corc maiv maaih haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bun nqoi daaih zipv siang-maengc. Sienx liuz nyei zuangx mienh oix zuqc juangc fiem juangc eix, lomh nzoih mingh zunh Ziouv en nyei kuv fienx. Fongc horc hnyouv caux mbuo nyei sin, zinh nyaanh weic Ziouv nyei gong, gunv hnamv longx oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Ganh nyieqc daaih jiez sin gapv jaax dongh hnyouv fu-sux Ziouv Yesu, paaiv mbuo mingh norm-norm dorngx, zunh kuv fienx mbuox mienh sienx Ziouv, bun mienh lomh nzoih njien-youh, juangc gorx-youz juangc jienv yiem Ziouv Giduc. Maaih mienh camv corc maiv maaih haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bun nqoi daaih zipv siang-maengc. Mbuo mangc bieqc taux mbuo Ging-Sou, mbuo nyei hoc-dauh gorngv, Cast into the sea oc. Yie mbuo nyei Ging-Sou yiem wuov Maako Sou oc, chapter 11, verse 22. Cast into the sea oc. The book we will look at is Mark chapter 11, verse 22. Laengz zingh Tin-Hungh nyei. Weic zuqc maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc mbuo haiz zorqv nyungc-nyungc sic, zorqv nyungc-nyungc zeqc naanc bun suiv cuotv njiec koiv mingh oc, suiv njiec koiv mingh. Mbuo zorqv zoi guangc fai njiec kuotv fai njiec koiv mingh fai oc. Sometimes in our life we face so much situation, circumstance that we are tired of it and we want to cast it into the sea, cast away in our life. So what are the mountain in your life? What are the mountain in your life? What are the problem in your life? What situation or problem that you are facing that have become a mountain for you, that you want to cast into the sea? Haaix nyungc se zoux meih nyei mbong? Haaix nyungc se zoux meih nyei ปัญหา? Haaix nyungc se zoux daaih bun hoic zuqc meih nyei maengc fai bun meih nzauh fai bun meih hnamv fai oc? Dongh haaix nyungc zoux bun meih gorngv yietc norm mbong hlang nyei fai torngv jienv meih nyei maengc, torngv jienv meih, Hnangv ih zanc juangv nyei ziangh hoc, gorngv mbuo yiem zuqc ndiangx fai mbong fai torngv zuqc nyutc nor, mbuo zungv haiz juangv nzengc oc, haiz namx nzengc wuov. Hnangv naaiv nor yiem mbuo maengc fih hnangv nyei, maaih sic camv gorx hlo gorx torngv jienv mbuo, maaih zongh haiz mbuo nyei maengc namx nzengc oc, haiz mbuo haiz namx nzengc yiem mbuo nyei maengc, haiz mbuo maiv lamh hnamv, maiv lamh kaux nzengc yiem mbuo nyei maengc oc. So what are the mountains that needs to be cast into the sea? Mv nyungc zuqc haaix nyungc zoux meih nyei norm mbong naaiv, zuqc haaix nyungc zoux torngv zuqc meih nyutc naaiv oc, torngv zuqc Tin-Hungh njang-laangc yiem meih maengc naaiv, zuqc haaix nyungc nzauh kuonx taux meih hnyouv naaiv, bun meih oix zorqv daaih qiemx zuqc fai oix zuqc fai suiv njiec koiv mingh, zoi njiec ndiev horngz mingh. So what are the mountains that you feel it needs to be cast into the sea? What problem? Is it your health, your finances, your relationship, or your faith that's keeping you from the glory of God, that you want to cast that away into the sea? What is the mountain in your life that you are saying it will never move? It hasn't moved, and it's not gonna move. It will never move. Do you ever feel that? Do you have that in your heart sometime, in your thought sometime, that the problem will never move? It always stay there. It hasn't moved at all. It's not gonna get any better. It will never move. It's too much problem. I have too much problem. The sickness too big, too much. It will never move. Dongh haaix nyungc yiem meih maengc maiv haiz gorngv, yie buangh daaih lauh haic, nzauh yie lauh haic, kuonx yie lauh haic. Mv baac yie mangc taux gorngv, aav, naaiv yie daaih maaih norm baengc daaih lauh haic, yie daaih maaih mv deix zeqc naanc lauh haic, yie buangh zuqc nyei waaic jauv deix haaix zanc nyei gengh borqc gengh borqc yie naaiv lauh haic. Haaix zanc nor haih suiv cuotv nyei maengc ni? Yie hnamv daaih maiv suiv cuotv nyei maengc aqv, weic zuqc ninh daaih haaix zanc yiem jienv naaiv oc, nitv jienv yie hnangv, ndoh jienv yie, caux jienv yie hnangv oc. Mv simv mv leih dangh yie, yie hnamv daaih mv haih oc. Dongh haaix nyungc dongh gorngv mv haih, haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv, la'nyauv mbuo ganh famv. So what are the problems that is too big to solve? So haaix nyungc ปัญหา, haaix nyungc sic, haaix nyungc jauv, haaix nyungc zeqc naanc, haaix nyungc kouv, dongh gorngv mbuo gorngv gengh haiz hlo haic, henv haic, maaih qaqv haic, gengh borqc haic mbuo, zoux bun mbuo mau maiv qaqv, bun mbuo maiv haih gorngv haih mbenc sung fai haih mbenc duqv fai oc. Dongh haaix nyungc ปัญหา, haaix nyungc jauv. So what's the challenge that is seemingly too big for you to take? That seems too big for you to take. What challenges? Can you think of any? Or are you facing some challenges that it seems too big, too difficult, that you can't move it, you can't overcome it, you can't get away of it? Haaix nyungc, haaix nyungc oc, buangh zuqc nyei kuonx taux mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo buangh zuqc nyei challenge oc. Challenge naaiv, challenge naaiv gorngv mbuo buangh zuqc hnangv oc, yie zungv hnamv zuqc nor mbuo mienh nyei waac oc. Challenge naaiv mbuo buangh zuqc haaix nyungc oc, dongh zoux bun mbuo haaix jangx mbuo mv haih mingh aqv, mbuo mv haih hingh jiex, mbuo mv haih maaih qaqv oc, buangh zuqc nyei haaix nyungc oc. Is it too big for God, your challenges? Is it too big for God, your problem? Is it too big for God, your health? Is it too big for God, your relationship? What is it that you feel is it too big that you're facing? Is it big, too big, too strong for God to take care of it, to cast into the sea? Dongh haaix nyungc haiz henv haic, hlo haic, maaih qaqv haic, gengh borqc meih maengc naaiv dongh haaix nyungc? Meih nyei baengc, meih nyei zeqc naanc, meih nyei nzauh, meih nyei buonc hnyouv, mbuo lorz nyanc, lorz nyanc nyei jauv, dongh haaix nyungc dongh haiz hlo haic, maaih qaqv haic, gengh borqc haic mbuo. Ninh mbuo mv deix jauv naaiv gauh hlo mbuo Tin-Hungh fai, gauh maaih qaqv meih nyei Tin-Hungh fai, gauh henv meih Tin-Hungh fai? Mbuo mangc gaax mv deix naaiv oc. So God is the cast into the sea God, but you must not doubt. Mbuo dauh dauh sienx Ziouv Tin-Hungh nyei, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo Ziouv Tin-Hungh naaiv, ninh maaih qaqv, ninh haih zorqv nzengc nyungc-nyungc dongh mbuo buangh nyei, haih suiv njiec koiv nzengc mingh, haih zorqv zoi njiec norm ndau-kuotv nzengc mingh, haih zorqv zoi njiec ndiev horngz ndiev mbaiv nzengc mingh yiem mbuo nyei maengc. Mv baac jienv nyei bun mbuo, mbuo maiv dungx mbungh mbienv, mbuo sienx ninh. Mbuo maiv dungx mbungh mbienv, mbuo zorqv mbuo buangh zuqc nyei nyungc bun ninh, weic zuqc ninh zoux Ziouv Tin-Hungh, ninh haih suiv cuotv dongh nyungc-nyungc meih nyei zeqc naanc yiem meih nyei maengc. In our scripture, it tells us today that Jesus answered them, "Have faith in God. For most certainly I tell you, whoever may tell this mountain, 'Be taken up and cast into the sea,' and doesn't doubt in his heart, but believe that what he said is happening, he shall have whatever he says." The book of Mark chapter 11, verse 22 to 23. Yiem Maako Sou ninh hnangv naaiv mbuox mbuo oc, 11 zaang 22 yiemc, 23 yiemc gorngv, Yesu dau ninh mbuo, Oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh. Yie mbuox zien meih mbuo, haaix dauh mbuox naaiv norm mbong suiv cuotv njiec koiv maah, wuov dauh nyei hnyouv yaac maiv mbungh mbienv. Za'gengh sienx oix cuotv daaih ei ninh gorngv nyei waac nor, ziouc za'gengh oix cuotv daaih hnangv wuov nor oc. Naaiv bun cing mbuox mbuo, mbuo sienx mbuo za'gengh buatc, mbuo yaac za'gengh mv dungx mbungh mbienv. Mbuo duqv haaix nyungc yiem mbuo maengc, mbuo zipv haaix nyungc yiem mbuo maengc, mbuo za'gengh tov, mbuo za'gengh sienx, mbuo yaac za'gengh duqv buatc. Ei mbuo gorngv, ei mbuo mauv, ei mbuo sienx fim oix duqv nyei yiem mbuo nyei maengc. Da'faanh mbuo mv dungx mbungh mbienv, mv dungx doubt, mbungh mbienv. So a little faith in a great big God is more than enough to cast that mountain into the sea, to cast that mountain out of your life, to cast that challenges out of your life. Whatever challenges you are facing right now, have faith in God, your God, the one who loves you so much, the one who gave his life for you. Give it to him, and he will cast out in your life, out of your life. Mbuo qiemx zuqc maaih sienx fim, mbuo yaac zuqc maaih sienx fim. Gorngv mbuo maaih diqv dien sienx fim hnangv naaic, mbuo nyei Tin-Hungh dongh hlo jiex dauh Tin-Hungh, dongh henv jiex dauh Tin-Hungh, dongh hnamv haic mbuo dauh Tin-Hungh. Ninh zungv siev ninh nyei maengc, mv fiqv ninh nyei maengc weic ninh hnamv mbuo naaiv. Da'faanh mbuo sienx ninh, mbuo mv dungx mbungh mbienv yiem ninh nyei hnamv bun taux mbuo, mv dungx mbungh mbienv yiem ninh nyei en bun taux mbuo. Mbuo zorqv nzengc mbuo nyei zeqc naanc, nyungc-nyungc ging-borqc mbuo nyei maengc naaiv, mv gunv haaix nyungc baac, ninh haih tengx zorqv cuotv nzengc, suiv cuotv nzengc yiem mbuo nyei maengc, zoi njiec ndiev koiv gu'nyuoz mingh. Sometimes we focus on how big the mountain is in our life too much. Sometimes we focus on what challenges we are facing too much in our life. Don't we feel that? When we have a sickness, a health problem, or finance problem, or relationship problem, all we do is we focus on that problem too much. And it didn't do us any good. It make us hopeless. Feel hopeless. Maaih ziangh hoc camv haic yiem mbuo nyei maengc, da'faanh mbuo buangh zuqc baengc fai, buangh zuqc ปัญหา fai buangh zuqc sic fai buangh zuqc haaix nyungc jauv fai oc, daaih ging borqc caux mbuo nyei maengc, bun mbuo maiv jiu tong caux mbuo hmuangx doic fai, bun mbuo mv bieqc hnyouv taux mbuo nyei maengc fai oc, hnangv gorngv mbuo maengc mv benx fai oc, mbuo haaix zanc yaac kungx hnamv jienv mv deix sic hnangv, hnamv jienv mv deix waaic nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, hnamv jienv mv deix jauv kungx baeng mbuo, baeng mbuo, zoux bun mbuo maiv qaqv, zoux mbuo mau yiem jienv mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo haaix zanc yaac namx yiem mbuo nyei maengc. Camv haic. Yie sienx gorngv mbuo dauh dauh, da'faanh mbuo buangh zuqc nyei, dongh haaix nyungc baac, gunv haaix nyungc baac, da'kuonx mbuo nyei hnyouv nor, mbuo kungx buatc nyungc hnangv, yiem jienv mbuo maengc nyungc hnangv. Jesus said, "Get your eye off the mountain and just focus a little bit of faith on casting into the sea." We see that. Our Lord Jesus Christ tell us that. Mv baac mbuo Ziouv Tin-Hungh ninh mbuox mbuo gorngv, meih oix zuqc zorqv nqoi, oix zuqc zorqv meih m'zing suiv nqoi, maiv dungx mangc meih nyei sic, maiv dungx mangc meih nyei problem, maiv dungx mangc meih nyei ปัญหา, maiv dungx mangc meih nyei zeqc naanc, maiv dungx mangc meih nyei nzauh. Longc meih nyei sienx fim mangc dingc ninh, weic zuqc ninh zoux suiv cuotv nyungc-nyungc mv benx yiem meih maengc aqv. Mangc nor suiv naaiv norm mbong njiec ndiev koiv norm maiv orqc, mienh mbuox mbuo ih hnoi. Suiv mbuo nyei zeqc naanc njiec ndiev baiv, suiv mbuo nyei baengc cuotv njiec ndiev koiv mingh, suiv mbuo nyei sic, mbuo nyei nzauh nyei nyungc njiec ndiev ndortv ndiev kuotv mingh oc. Ninh bun mbuo mangc naaiv longc mbuo sienx fim sienx, weic zuqc ninh oix mbuo maaih sienx kaux ninh, weic zuqc ninh zoux hlo henv nyei Tin-Hungh, tengx ninh, haih tengx mbuo suiv cuotv nyungc-nyungc dongh mv benx nyei yiem mbuo nyei maengc. So what mountain would you like God to cast into the sea now? What problems do you like God to cast into the sea right now in your life? What is it that you're facing? What is it that's keep bothering you, that you cannot have peace at all in your heart, in your relationship, in your family? What is it that you want to ask God, Lord, you are my God, you are my Lord, you are my Savior, you love me. I know you have abundant blessing for me. Cast this problem out of my life. What is it? Dongh haaix nyungc zoux ปัญหา yiem meih nyei maengc? Dongh haaix nyungc zoux waaic nyei sic yiem meih maengc? Haaix nyungc zoux bun meih kouv, hnamv, maiv lamh kaux yiem meih maengc? Dongh meih gorngv, Ziouv aac, Ziouv, meih zoux nyei Tin-Hungh lorqc, meih zoux nyei Njoux Ziouv, meih yaac za'gengh hnamv yie. Yie sienx gorngv meih za'gengh hnamv yie, meih maaih fuqv longx haic nyei fuqv bun yie yiem nyei maengc. Yie oix meih zorqv nqoi naaiv yie buangh nyei sic, yie buangh nyei baengc, yie buangh nyei nzauh, yie buangh nyei zeqc naanc cuotv mingh yiem nyei maengc, suiv nqoi mingh. Meih gorngv yie sienx meih, meih haih suiv nzengc nyei nyungc cuotv mingh yiem nyei maengc, dongh mv benx nyei, zoux yie nzauh nyei. We all believe in God, but we don't do much. We all believe in God, but we don't do much of faith casting in the sea. We don't have much, we don't do much of that. We all believe Him. Mbuo dauh dauh sienx Ziouv Yesu mienh, mbuo yaac za'gengh sienx ninh zoux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo yaac za'gengh zipv ninh zoux mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mv baac mbuo nyei maengc maaih camv haic ziex nzunc naaic, mbuo buangh zuqc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, mbuo la'kuqv mv dengv nyei mbuox. Maaih sienx fim yiem mbuo nyei maengc sienx gorngv, tov ninh suiv nqoi, zorqv nqoi waaic nyei sic cuotv mbuo nyei maengc. So have faith in God. Having faith in God will make everything changes. Do you believe that? If you have faith in God, everything in your life will change. Try. Test yourself in that. Se gorngv mbuo maaih sienx fim yiem Tin-Hungh, se gorngv mbuo gengh sienx Tin-Hungh, mbuo za'gengh kaux Tin-Hungh, mbuo nyei maengc za'gengh tiuv nzengc, goiv yienc nzengc. Mbuo sienx mv sienx? Meih sienx mv sienx naaic? Meih buangh jiex fai mv buangh jiex? Se gorngv mbuo za'gengh sienx mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo za'gengh kaux mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei maengc gengh tiuv nzengc. Weic zuqc nyungc, weic zuqc mbuo kaux ninh. Mv gunv mbuo buangh zuqc ndongc haaix nyei hlo, yaac mv maaih qaqv yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv mbuo buangh zuqc ndongc haaix nyei faix, yaac mv faix, mv baac la'faix haic bun mbuo Ziouv Tin-Hungh mv tengx mbuo mbenc. Mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc nyei hlo faix, mv gunv aqc ndongc haaix fai orqc, hungh hec ndongc haaix, mbuo fungx bun mbuo Ziouv Tin-Hungh. Ninh tengx mbuo mbenc, ninh tengx mbuo zorqv, ninh tengx mbuo suiv cuotv mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc zuqc tiuv nzengc. Mbuo nyei maengc zuqc maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv nzengc yiem mbuo maengc. Mbuo nyei hnyouv zuqc haih kuh yiem nzengc. Mbuo zuqc haih maaih lamh hnamv nzengc. So what would you like to see God do? Meih oix buatc Ziouv Tin-Hungh zoux haaix nyungc? Meih buatc Tin-Hungh, meih buatc Ziouv Tin-Hungh zoux haaix nyungc? So what do you want in your life? Meih oix longc haaix nyungc yiem meih maengc? Meih buatc Ziouv Tin-Hungh zoux haaix nyungc yiem meih maengc? Meih oix duqv haaix nyungc yiem meih maengc? What do you want in your life? What do you want God to see God do in your life? What do you want to receive in your life? How can this mountain ever move, right? Sometimes we feel that. Hnangv nor mbuo hnamv taux oc, maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc nyei zeqc naanc, buangh zuqc nyei nzauh bieqc taux mbuo nyei maengc, mbuo hnamv, mbuo hnamv taux naaiv nyei sic naaiv hnangv nor haih sienc njiec oc. Yie hnangv nor haih biaux duqv ndutv mv deix jauv oc, gengh borqc nyei naaiv. Yie hnamv daaih mbuo dauh dauh mbuo nyei maengc, mbuo duqv buangh jiex mv deix waac nyei, mv deix waac nyei, mbuo hnangv nor haih jiex duqv mingh oc. So how can this complicated situation ever changes? How can my life ever changes? I'm so tired of being poor. I'm so tired of not being able to have a good job. I'm so tired of my health. I'm so tired of my problem in my relationship. I'm just so tired of everything. All the complicated situation. All this problem, will it ever changes? Sometimes we feel that. And sometimes we want it to change so bad in our life, in our situation. But we don't know what to do. We don't know how to ask for it. We don't know who could help us. Maaih ziangh hoc mbuo nyei hnyouv mbuo buangh zuqc oc, mbuo buangh zuqc nyei aqc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc naaiv. Mbuo nyei baengc fai, mbuo nyei nzauh nyei fai, naaiv yie cuotv seix haih jomc, gauh haih kouv, gauh haih gaux haic lorqc, yie haiz mv oix jomc, yie haiz mv oix kouv. Yie haiz oix nuqv norm gong longx deix, maaih nyaanh longc fai oix maaih cuotv biauv, yie haiz gengh haiz kouv gaux longc aqv, gengh taux daauh oc. Baengc gengh haiz gengh borqc yie mun gengh gaux haic lorqc, duqv lorqc, oix longc lorqc yie mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv gorngv, yie haaix nor haih tiuv orqc, haaix nor haih tengx dangh yie orqc, maaih haaix nyungc haih tengx dangh yie orqc? Bun yie maaiz zuqc leic fai? Bun yie lorz duqv haaix nyungc gaeqv zuqc haaix nyungc ndie fai nyanc liuz baengc longx nzengc aqv oc. Nyanc zuqc nyungc longx. Kungx haiz mienh gorngv, ov, nyanc nyungc nyanc nyungc longx hnangv, mv baac yie nyanc nyungc nyanc nyungc mv longx orqc. Mbuo zungv oix maaih dauh mienh fai hiuv nyungc jauv daaih gorngv tengx yie, bun nyei situation oc, bun mv deix waaic nyei jauv yiem nyei maengc aqv, haih longx nyei maah oc, haih suiv cuotv nyei maengc maah oc. So how can it change into blessing? All the situation or circumstance, all the difficulty that you are facing, how could it change into blessing? Hnangv nor mbuo hnangv naaic tiuv daaih, dongh mbuo buangh zuqc nyei nyungc naaiv, mbuo hnangv naaic tiuv daaih, mbuo nyei maengc haih duqv longx, mbuo nyei maengc haih duqv kuh yiem. Mbuo maaih gorngv maaih fuqv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haih gorngv, o, yie nyanc haaix nyungc dongh yie nyanc liuz oc, yie nyanc liuz longx mi'aqv. Yie zoux haaix nyungc nyei buoz, yie muoqv haaix nyungc yaac gengh maaih nyaanh cuotv oc, nyiemz nzengc yiem nyei maengc. Yie hnangv naaiv haih duqv oc, yiem nyei maengc. Mbuo hnangv naaiv haih zoux duqv. God knows how. What is impossible with us, God do miracle. Remember that. What is impossible, God will do miracle in your life. God will do miracle in your sickness. God will do miracle in the field that you feel that you're poor, you need job. God will do miracle in your life. Mbuo naaiv tiuv, Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Yesu, Tin-Hungh ninh haih hiuv, ninh yaac haih tiuv nyei. Dongh mbuo hnamv daaih gorngv maiv benx lorqc, maiv duqv longx oc, mbuo daaih kouv haic, baengc hlo haic, maiv qaqv lorqc, maengc mv benx lorqc. Mbuo hnamv daaih maiv haih oc, jauv jomc mi'aqv. Mv baac jauv mv jomc bun Tin-Hungh. Jauv mv jomc bun taux meih Ziouv Yesu. Ziouv Yesu haih zoux mba'horngh nyei sic yiem meih nyei maengc. Ziouv haih zoux mba'horngh nyei sic yiem meih nyei baengc. Ziouv haih zoux mba'horngh nyei sic yiem meih nyei zeqc naanc, meih nyei nzauh. Ziouv haih zoux mba'horngh nyei sic yiem meih haaix jomc haic fai, qiemx zuqc zoux gong fai, qiemx zuqc maaih gong fai oc. Ziouv haih zoux mba'horngh nyei sic yiem naaic. So ask in faith, believing and trust God. Ask in faith. We know in our scripture today, God tell us, ask in faith and you will receive and you will see what you ask. Trust Him. Do not doubt Him. Believe and you will receive. Hnangv nor mbuo zuqc longc mbuo sienx fim tov mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, yaac longc mbuo sienx fim sienx mbuo tov nyei. Mbuo yaac zuqc bungx hnyouv yaac kaux yaac sienx dingc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Gorngv mbuo tov nyei, mbuo tov nyei, mbuo duqv nyei, mbuo lorz nyei, mbuo sienx, mbuo za'gengh zuqc buatc yaac duqv zipv yiem mbuo nyei maengc, yaac duqv zipv dongh mbuo duqv nyei. Weic zuqc Jesus says, if we have the faith of a grain of mustard seed, the mountain will be cast into the sea. The problem will be cast into the sea. Weic zuqc mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu ninh mbuox mbuo gorngv, se gorngv mbuo nyei sienx fim maaih hnangv yietc norm jaaix nyim nor, nyungc-nyungc sic, nyungc-nyungc baengc, nyungc-nyungc ปัญหา, nyungc-nyungc nzauh yiem mbuo nyei maengc naaiv, yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz naaiv, yiem mbuo nqorngv-famv gu'nyuoz naaiv, haih suiv cuotv nzengc mingh yiem mbuo nyei maengc, Haih suiv njiec ndiev koiv nzengc mingh, haih suiv bieqc norm ndau-kuotv mingh, haih suiv njiec ndiev horngz mingh, haih suiv njiec ndiev baiv mingh, mv haih daaih torngv zuqc mbuo nyei fuqv dongh ninh oix bun mbuo. Mv haih haih hoic mbuo nyei maengc aqv. Da'faanh mbuo sienx ninh, da'faanh mbuo tov ninh, da'faanh mbuo mv dungx mbungh mbienv, da'faanh mbuo mv dungx mau, dongh mbuo tov nyei, mbuo za'gengh sienx, mbuo za'gengh duqv, mbuo yaac za'gengh duqv buatc mbuo horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ninh haaix zanc yaac zuov jienv oix zoux mba'horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo duqv zipv ninh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo yietc zungv daux gaux.